jottono hambai bayabro hingke ang tini norokno kaisa jaga twlangwi thangwi tongo naidi norok nugui mankhana totally bolong lamati ang thangwi tongo kaisa belai nangmani jagao thangwi tongo norok nugui mankhana belai kheno bolong lamati thangwi tongo nog rok belai kheno kwrwi hinui phanmano tongo haifano chini borokni nog batamo hachalo oro kaisa hingke oro kaisa amo hairok chini borok hai sitri bitri khe tonglaio ar bui hingke gucho poribar khe tonglaio mohaita hain bagui nog belai ni kom kwrwi nukthai haike amo rongkha bolongni thalik norok nugui mankhana amo belai kheno hapung kuchu amo bolongni thalik buphang hingke ang je jagao thangwi tong tai lama gobang kwrwi kha gana gini no sok paikha hingke norok nai tongdi choyakari ang tini norokno bo jaga phunukani bagui thangwi tong tei norok no kisa phunuknai amo nugui mankhana continue aroni gas thangwi tongo ko gas iko o pipeline ti khe hakai amo tikhe amo biang sunamura site that means chini borokni area oi amo buini area o tlang stock khlaio gebai bro ani video nai tonga joto bai borok no taisa hambai ge tini ang amo norok nugui mankhana ani ungklo kaisa gas plantation amo continue kaisa ka norok sound khnai tongna iko amo Dhanpur area o kalaio amo ang 2-3 sapta sigang rok nai kaisa news channel rogo nukmani je amo haike chini autonomous area ni gas borok twsawui pipeline ni bisingtei buini area o tlang stock khlai mani hingke amo natural je gas amo tabo tangwi buini area o tlangi stock khai fiya ba area to chini autonomous area se gongkoi baksa borok saimano baksa borok saimena tabo Agartala bo already gas pipeline ni bisingtei khe gas borok supply rijak already tai cylinder by gas nana ni nanya doradari khaya nanya okay Agartala rogo already pipeline ni bisingtei gas supply ri paijakse angka naide omo hai smpad subani smpad Nini-ani chini area ni smpad no twlangwi borok ব্যবহার khlaio অথচ Nini-ani bwkha rokhe chwng simaya chini nok tolani smpad no khurchai twlangwi boi chai dong ke optirong no nukha ke balai kheno jolio naide continue oro sound ngi dong oro ni gas thangwi dong phiaba chwng হাজার rang rui mas gas painai maimui masong ge chini autonomous area rogo ADC area rogo to pipeline ni bisingtei gas nani to tosi tongra thang sing chini tiprasarok ADC area ni tiprasarok la kaham ke twisima nungyako pipeline ni bisingtei supply bai tak phano chini tiprasarok जों तैसे गाहाम के मानु नंगियाको आर अमो हाय गैस तो तंग्रा थं बनि बसाले साइ नंगै आखुङै ताबुगलै को ताबुका गैस बु बरक पाइप बाय तलंगै थांतै दंगो कोटि नि गैस आर जों खेता मंगनाय हकि
हानि बुसार के फकिरिंग ते दं दा बिखरा जाते दं नायले बाहायके हानि chini sampad no borok khurkhuri tlangai tong ei je so khana mani obo khana khunjuti khana kangke bwkha khep khep ungu ha hachal ni borok to tongra thung do i area ni i area o tongnai gana gini tongnai chini tiprasarokni no ruthungla tamo ba chini kuno aputti giri jara hachal tongnai borok no ria phano o area ni ontoto donpur area ni no phano ruthungta pai bai Gicini naidi area rok bahai omo edisi area no kintu borok bahai kele oroni sampurno khorsai tlangai borok ni nogo tlangai store khlaio joma khlaio ha chini nokni nok tolani rangchak butui rangchak khorsai tlangai borok o rangchak no sai dongo ei omo haikeno borok chono sushon khlai dong ke fiya ba chini tiprasarok tai tamo sanai murkhomang bujiabla जों ताबुबो chair ni power ni khomota ni politics no tui haino khabrumlai dong goboi lamao himnani himya gojamang ke ani kokha hai जों manya parani jotto borok hazar borok phainai mendra pipeline rasuri di jotto khonna o area ni tiprasaro o gas manya sak pipeline rasuri di togoi subai di hajigo angke chini nok tolani rangchak no khurui tlangai sampad khurui tlangai bwkha chanai जोंखौ मोसाय आं नायनायला बाहायके थाङै दं अ सि खरां खानाका बखा खे बुङो सेकेन्डे घन्टा कुटि टाकानि अरनि जे ग्यास थांदै दं बाजारंदै दं ओंगे जोंखौ ताङै खासिया पुन मासा टक मासा बाय निनि नक काइसार माबाय बुनि खिग्र उतुन खारलायनाय ताउ बुसिबायाखो निनि नक तलानि rangchakno khorsai tlangai boi kuti poti ngai dong nongkhe thidi tiprasaroka to busi lai nuguni makhana bayabrok o je si amo continue gas thangai dong ga omo haikhe chini area ni gas se boi tlangai use khlai dong ikha जों साइसि माया ani video nai dong nai jotto taku bukhna amon koina mosogo next time omo hai rok jodi chini autonomous area rogo jesa phano jaga o omo hai rok ONGC ni gas rok source mangkhangke pura gram jotto palmili pura gerau khaji pogriya sak je oroni sampad o area borongno share ma khaine marnai omo hai stamp paper or soy riasak norok jagatar di thike theinai omo haike norok choba khlaji hasiko nge tini naidi chini autonomous area ni o sampad no tlangai borok talangtai dong manai sabo kaham keno saiman but o sampad saboni chini chanai sabo bui ke omona ang tini phunogan phaina rong no naidi kaham ke nai naidi Iko amo haike talangai thang borok o hani busaro norok langta sipra prano tongbai sidi bujiya buini busaka iko nini nok tolani manunyo khurui talangai chai dongi baikha ke ang tai kaisa kok sana musugo o area ni o je gas plantation area ni taku bukhna sana musugo norok ekjut ungdi thansa ungai oro o gas pipeline no norok khorang krakhe twsadi je o area ni tiprasarokno bo obno share ma khlaina hini haya ke
oroni gas rok no muthuk jangnai system tongkha muthuk iri amo haikhaye nangnai haya sara anglia police prashason phaipano takirdi parani jotto borok thansa hangkhe tam mendra khlaimani borok ani nai tongnai o area ni jotto takubuk tu nukhangkhe ani o video no norok salai thansa hangdi o je si khnamani amo second kuti taka ni gas buini ayang paro thangtai dong buitelangtai dong abono norok bujinai naidi o gas norok mankha hangkhe pipeline ni bisingtwi tai bolongo thangai bol tol nai hoku bai mukti phai maimi songa nangla aram se norok o gas bai maimi songi chai dongman ke abono norok o gas no bahaikhe man norok area o twlangwi mannai obo norok salai di